उत्तर प्रदेशनि बाराबाकी जिल्लानि सिमी बेलायखिनो वानाजागनाय कक्टमा ससियेल मिडियाव गासावै फायखा। ससियेल मिडियाव नुगैमानखा जे आरजागाव कायले पान्डा ते कायले पान्डाव kaijaknai rok reception achukjak kaijaknai chula te kaijaknai bwrwi tei kaijaknai bwrwi borok khoroknaini mukumono capture khlai narwknani bagwi bo selfie nana naimani o kaijaknai chula a jorao achomsa o bini bihik no yakung bai lathi rewi rikha tei jephru bono nokni borok rok eba kheba bwrwini digi bini bufa mana khlaina phaikha hinkhe bono bo thapra pungsa rewi rikha yak tisawi tei amsuk simiya boni bwkra mana khlaina phaimani bono yak tisakha tei stage ni simi bono dagar chopa khlai bo kariwi rohorkha মামলা আমসুকে তোর সবাই থাঙ্কা আ কাইলে বাড়িও আর জাগো যত চের তে আচুক জাগনাই তে ডেকোরেশন রক যত গরুগুই থাংবাইখা জেলানি ফাইজিং বাইবুরিনি ফাইজিং যতন খরকসা খ্লাই বুলাই ওয়ালাই তকলাই টংলাইখা তে আ হাতা পায়ো যতন জানি সাগ্রগো দুখু মামবাইখা খরকসা te khoroksano kha nanglai bulai marokbo nukjakha ar jagao te o bulai thaniwo baksake ba dukhumanka baksake ba yak phatika thwirok phaiwaikha te ar jagani je decoration tongmani obo joto ulta pulta te cherokbo joto phatijak baijak abo kahaimang najara nognani nangkha belaikhino wanajaknai koktoma social media o kasawi phaika omo kahai kasang kailebari tongthok moholo obo kahai kirima sincha te wanajaknai walaimung ongui rima bai ar jagani case rok jotono wanlaijak tei khana boya tongna boya abo kahai ongui tongkha a situation o gas rok ni bagui o hata pai tei walaimani jagao chula katalni bibi tei boni botha tei bwrwini bufa tei bini bahanok tei kwbangma borokno dukhuman baikha bokrok rokbo phatibaikha baksake ba hospital rogobo refer khlai rohonani nangkha amsake kirima sincha mohol ongui thangkha o tongthok mohol jorao tei omo kahai birbar moholo birbar ni bisingo khoroksa borok nukjagui police rokno inform khlaikha haike tongui chalaikla khini amoni yagulo khino police rokbo information manma logina a thayo phai sokphai khorok nei chela te bwri phaising ni bakhakno alada khlai achugrui borokno bujoknani naikha omo kahai kaijak tongthok moholno tamni bagui omo kahai ungnani nangkha kajang jorao omo kahai kwbangma kok rok sawino police rok bujongnani naikha omo kahai tongthok moholo hai rok ta angdi hinui tei omo kahai bujongmani jorao tei police rok bai sajangmani jagao je bulai toklai wngmani tei sak dukhumanmani chela phaising bwrini phaising joto barpai chela no khlainai o kaijaknai chela tamni hingkangke bo sicheng sawo obo kahai hingkangke bono joto barpai eba kheba doctor rok je mani khwnui baimani decoration chair rok obo joto bo barpai khlainani nangsinai hinui confirm khlaikha o pura mamla shukrobarni hor 1ta digio ramthanani gana ar jagao khoroksa kisan borok bini bwsla tiles ni thepanani obo kahai samung khlaio hinkhe borokno love marriage no kai renani kok abo kahai hinui saimanka hinkhe a shukrobarni horo hinkhe joto kaijakbai akabai reception achuknani a 1ta digi kahaio koktumani bisingti saimanka poila hinkhe hasa khushi mohol no ongui tongmani phiaba belaikhino photo bujangmani tei jagao achukui tongmani bagui chela achomsa irritate ongui thangjaka tei obo kahai joloi tongmani jorao yango boni kaijaknai bwrwi eba kheba boni bihik bo photo bui tongmani jorao bo achomsa joloi bono lathi rewi rekha tei o lathi mani video bo capture ongui thangma bai
chula katal no bujungnani bagui thangka bwrui katalni boni bufa gana thangui samani yagulo o bwrui katalni bufa no bo joli jagui achomsa yakti sawui bono stage sakani khiklai rohorkha te obo kahai ke khiklai rohormani yagulo tamni bagui okrani bunani nangkha hinui berini faisingni phai borok joto dagar chopar wngnani nangkha aboni yagulo kheno khoroksa tei khoroksa joto no kha nanglai bulaima bai omo kahai kirima sincha tei hua laimung kotor mohol asai thangka a tongthok mohol jorao phiaba arjao kaijak mohol kham bai tam bai gan bai sengna tongmani arjago chiring mokoro ongui se sati eba kheba kalebari painani nangsio omo kahai rok no tamo sanani muchung norok comment section na thangui comment khlai salai di।